سبيل الدموع سبيل مريح، تنهدى يا صاحي كي تستريح، وبث. Yang ketiga, namimah sama dengan anjur atar, garis miring adu domba, garis miring adu asah. Bahasa kita ngintu. Namimah bahasa Arabnya, anjur atar pandir bahasa kita. Bahasa kerennya di TV rajin tu provokasi. Pelakunya, si pelaku namimah adu domba ini disebut provokator. Orang nang jadi pengadu domba itu kada kawa masuk surga. Orang maadu domba ini pian bisa macam-macam cara. Tujuannya ingin menghancurkan dua orang yang baik-baik saja. Diadu dombanya, akhirnya hancur. Politik adu domba itu mulai zaman Belanda sudah ada. Belanda bahari menjajah Indonesia dengan politik adu domba. Antar kerajaan diadu domba dengan kerajaan lain. Berperang, inya maambil untung. Kayak itu. Dan provokator tuh sampai kapan pun ada. Ada provokator. Kadang melihat orang dua laki bini sudah penuh dengan kebahagiaan, hidup nyaman, berumah tangga, timbul datang provokator seikong, tukang adu domba. Beistilah mencari, mengorek-ngorek informasi tentang rumah tangga urang. Akhirnya kena misalnya dapat melihat lakinya ni bejalan beimbai wan bibinian di videonya, diambilnya foto, padahkannya lawan yang bini, pada lakiannya selingkuh di belakang. Padahal belum tantu, orang beimbai wara, tapaimbai. Baya ka pasar tapaimbai, ada nama moto tu, lihati ja lakimu tapaimbai wan mantan bahari. Bini lalu sangit ai, bakalahi, abut, amuk, bapacah piring, batawak cangkir, sarak. Cerai. Gara-gara siapa? Provokator. Ada nang tukang adu domba. Tujuannya ingin menghancurkan orang lain. Nah, itu tuh buhan provokator tuh. Imam Haddad beliau mengatakan di dalam kitab Nasaihud Diniyah, "Qala ba'dus salaf," jar Imam Haddad, "la yakunun nammamu illa waladaz zina." Tidak akan menjadi provokator kecuali itu orang anak yang terlahir daripada hubungan zina. Kebanyakan. Bila orang gawiannya katuju memprovokasi orang, katuju maadu domba orang, maka itu berarti orang kemungkinan terlahir daripada anak hubungan zina. Hasil hubungan zina. Naudzubillah min dzalik. Nah, hati-hati itulah. Nang katuju maadu domba urang, hati-hati banar. Urang haja diadu domba. Nah, maka hal demikian, nang tukang adu domba ngini segera bertobat apabila mendengar ngini. Apabila mendengar ini segera bertobat. Yang keempat, siapa nang kada kawa masuk surga nih? Tidak cemburu kepada anak dan istri. Bahasa Arabnya dayyus. Dayyus kada kawa masuk surga. Dayyus itu lawan bini kada bisa cemburu, lawan anak kada bisa cemburu. Dayyus. Lalakian jadi dayyus kada kawa masuk surga. Bini itu handak aurat tabuka kah, handak kada kah, kada peduli. Ketika laki-laki membiarkan bininya kaya kaitu, maka itu lalaki itu dayyus. Tidak ada kecemburuan kepada bininya. Malihat bini dijapai-japai lalakian lain, kadada cemburu. Japai haja biniku situ, mun patut bayarannya, bawa guring. Makinnya ai, alahan pada dayyus lagi ngintu. Ada lalakian nang bakurinah, inya kada kawa cari duit, bininya nang disuruhnya cari duit. Dengan cara apa? Bininya disuruh bajualan. Disuruhnya bawarung, tapi dengan pakaian yang kurang ajar. Bininya disuruh bapakaian pakai rok mini, habis tu pakai baju nang seksi supaya maundang lalakian hidung belang singgah. Dayus itu ngarannya, kada kawa masuk surga lalaki nang kaya itu. Apalagi sawat menjual bini, bini dijual. Oh, umanya jar, duit kita habis dah. Sadang dah ikam badadai pinggir jalan tu, mahadang lakian maambili ikam. Atau inya nang manawarkan di media sosial, ayo, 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 siapa nang handak malam ini dikawani guringnya, hubungi aku. Jadi apa bahasa Indonesianya tukang jual urang tu aja apa? Mucikari. Nah, mucikari. Bahasa kami di Kalua, pakipak. Pakipak tu artinya tukang gaduh lahung. Pakipak. Inya nang tukang juali urang. Ini kada urang lagi, laki saurang nang menjual bininya. Makinnya ai kada kawa masuk surga. Nah, sedangkan bini hanya sekedar tidak menutup aurat, bini hanya sekedar misalnya tidak sampai lah istilahnya nang menjual diri itu, kada sampai nang kaya itu tuh. Itu sudah ganal dosanya, apalagi sampai menjual bini. Dasar kadada cemburu sama sekali. Nah, itu laki kada kawa masuk surga. Atau nang jadi abah, jadi kuitan. Ketika inya jadi kuitan, melihat anaknya kadada cemburu lalu-lalu lawan anaknya. Anak ni handak kaya apa kah kalakuan, kada peduli. Mau anak ini buka aurat, mau artinya baapa-apa haja anak, kada pedulinya. Itu kuitannya kada kawa masuk surga. Biar paamal paibadat pian kuitannya. Rajin abahnya di baamalan, tapi anak dibiarkan. Pas kena anak masuk naraka, harau dituntutnya. Aku malaikat aja kada nerima nang kaya ini, abah ka surga, aku ka naraka, kada adil nang kaya ini. Tarik abah baasa, bawa abah ka naraka jua. Yuha, jar malaikat, nyaman kau sakataraan situ. Akhirnya sakaluargaan masuk naraka. Naudzubillahi min dzalik. Nah, maka apabila kita jadi laki-laki, wajib ada memiliki sifat cemburu kepada bini dan anak kita. Bibinian, ketika laki itu cemburu, itu tandanya laki itu perhatian. Tandanya laki itu perhatian. Tandanya laki itu ingin pian selamat. Ini kada, baya laki managur disambati. Kada kawa lalu kah jar aku ni hidup bebas. Dunia ni, Bu ai, bukan tempat kebebasan. Dunia ini ada aturan. Pian bila handak bebas kena dalam surga. Di dunia ni babatas barataan. Kada kawa handak bebas. Bila bujur-bujur bebas itu bila pian sudah masuk ke dalam surga. Itu nang jar lagu Rhoma Irama nang bebas aku bebas dari belenggu, bebas sekarang bebas. Itu nang bujuran bebas. Mun di dunia ni masih terbelenggu, masih banyak belenggu nang menjadi beban kita saat di dunia. Masuk surga hanyar bebas. Apa haja larangan nang ada di dunia, di surga kadada larangan lagi. Makan gancang di surga kada dilarang. Handak bahubungan nang kaya apa haja kada dilarang. Handak babini puluhan ribu, belasan ribu, bahkan labih pada itu, silahkan. Itu di surga. Handak makai sutra lalakian di surga, handak makai amas di surga, bahkan kada hanya pakaian, rumah amas. Itu di surga. Kaina mudahan masuk surga barataan. Mun di dunia ni kadada anuannya. Dunia ni santai, apa ngarannya, mahadapi beban hidup. Kaya itu pang tarus kisahnya. Lapas-lapas ada pulang kisah. Lapas-lapas ada pulang belenggu. Ya kaka itu ai di dunia. Nah, makanya dunia ini bukan tempat istirahat yang sesungguhnya. Kita bila handak istirahat, kaina di dalam sorga handak istirahat ta. Nah, jadi nang mana jadi laki wajib cemburu lawan bini, nang mana jadi kuitan wajib cemburu lawan anak ketika mereka menentang perintah Allah.